Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Domin Chongpreng se. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. 49 Samono wo Tripura Motha ni tuithemo ba bromnang MDC Hongso Kumar tuithemo bai khe ye tini yo nouhkhong wo kaya chuhya rangkha poicha gorib kangal rao no, hasaoh ni brouh rao no tini yo ri chum hingmo le rnai sari bodei khe baoh ye riphi ou. Aboro loge wo tini yo being jati uaingsa bodei ma rao pho no Tripura Motha wo phai ye sat poribar phai ye hahphai phi ou. Mami khe aboro khe BJP no maha pho samung kaham tangmo nuh ya hing ye brang yakkar phai ye tini Tripura Motha wo hahphai ou. Mami khe bung salboi yo tini yo MDC samung kaham tang ye tong ou. সভার মধ্যে এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের সারা ত্রিপুরা রাজ্যের অর্থাৎ সেন্ট্রাল কমিটির প্রেসিডেন্ট বিধায়ক আমার দিদি মনিকা দেববর্মা, উনিও নিজে আজকে এখানে উপস্থিত হয়েছেন, যার জন্য আমি, আমার দিদি আজকে এখানে উপস্থিত থাকার জন্য আমি ওনাকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। পাশাপাশি অসংখ্য ধন্যবাদ। মনোমান্য অইয়া মানে ভালো লাগছে না, পছন্দ লাগছে না, মতারে পছন্দ করে আমরা এই ভোটার আইলাম আজকের যে এই প্রোগ্রামে। আগে কোন পার্টি আসলো আপনারা? আমরা আগে বিজেপি আসলাম। আজকে বিজেপি ছাইড়া আবার কারণ কিটা? কারণ মানে তারার কার্যকলাপ ভালা না, এই জন্য পার্টি ছাইড়া মতা আইয়া জয়েন। বিজেপির মধ্যে আসলাম, প্রায় প্রথম ভোটার থেকে বিজেপি আসলাম, 2024 থেকে অনেক দিন হয়েছে, হওয়ার পরে দেখতেছি কোনো মানে একটা যে কোনো একটা ছোট জিনিস হোক, বড় জিনিস হোক, মানে কোনো দিকে একটু সুবিধা হইতেছে না। তাই মানে তখন আমরা বিজেপি ছাইড়া প্রথম আইলাম মানে ত্রিপুরা মথার মধ্যে, তখন ত্রিপুরা মথার উপলক্ষে আমরা সন্তুষ্ট। কত ফ্যামিলি, কত ভোটার আপনারা বিজেপি ছেড়ে আজকে যোগদান করেছেন ত্রিপুরা মথা? আমরা আজকে বিজেপি ছাইড়া মথার মধ্যে আইছি প্রায় সাত থেকে আট ফ্যামিলি, দীর্ঘদিন আমরা আরো আইমু। Channel ni jara media phainai rao no, tini obo 49 Samono Bidhan Sabha constituency area, ebong obo Samono Bidhan Sabha ni rajdhani phano hingmano Samono bazar. Tini chung kaisa nidi poribar rao no ba kwrwi rao no, bwrwi rao no chung sari ebong rignai distribution program khlai tongo. Ebong o distribution program o tini taibo kaisa chini good news ebong sukhobor, Bangla bai sakhe sukhobor, khobor kaham. Ani tini minority somprodai ni o elaka o prochur minority vote tongo, ebong borok samajik theke suru khlai borok ni unity ebong equality tongo. Kintu dirghodin borok BJP khaimani karon bai, bibhinno protarona karon bai, bibhinno bhabe borok no je sorojontro khaimani karon bai, borok ekmatro bikolpo mone khe kha Bubagra ekmatro Maharaja Pradyot Bikram Manikya ebong chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni je ideology bai chini Tipra Motha choli ou, jar karone Bubagra ni party, Tipra Motha party, dhormo, borno, jat, somprodai khlaiya. Bubagra ni jolonto proman tongo, Muslim rok no, minority rok no tini mosjid toiri khlai rwo chini raja rok, ebong Hindu rok no Buddha mondir, Matri mondir, Kali mondir khlai rwo, ebong Buddhist rok no Buddha mondir khlai rwo. Oboni bagwi ei party ekmatro dhormo, borno khlaiya, chwng niropokho party. Oboni bai tini bibhinno dol yakagwi chini Tipra Motha party o phai tongo, abar phainai, এবং গত বিধানসভা নির্বাচনে chwng ha rwmano, kintu public rok tabuk buji kha, agami dino Tipra Motha nischit o Bidhansabha kendro chwng joy joykar khlainai, obo chini ekta sufol mannai, agami dino chwng ek loge samung tangnai. Bwswk family tai bwswk voter no nwng sak baithang phai lamsogwi na phaikha? Aat family chini oro 24 voter phaikha. Aat family 24 voter chini Tipra Motha tini BJP yakarwi chini party phaikha, join khaikha. Khaksa ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai tre nang krung ye tong di, buskang wo video kta mai sonai ni ba panda wo.